chicas, hola chicos, hola youtubers. Hoy día, ustedes ya me conocen, yo soy Andrea, grabo muchos videos y hoy día voy a grabar algo con mi sobrina, ya no con mi primo Araceli, sino ahora con mi sobrina. Y ya vamos a grabar de slime cuando se hace globos grandotes, no tan grande, pero bueno, vamos y ahí se presenta mi prima, sobrina que es. Hola. Supuestamente yo tengo que ser un poco más alta. Hola, yo soy Nia de YouTube. Hoy voy a hacer un video con mi tía, Andrea, que ella muy bien lo dijo, que va a hacer con el slime, hacer globos gigantes, bueno, no tan grandes, pero algo es algo, ¿no? Bueno, les veo, ahorita les veo. Vamos a